ចាណាបច្ចុប្បន្នគេថាឲ្យតែមានលុយគេគោរពឲ្យតែអ្នកមានគេគោរពបើក្រគេអត់គោរពខុសហើយអ្នកមានខ្លះគេគោរពដោយសារអីមានទាំងទ្រព្យសម្បត្តិមានទាំងគុណនិធោអញ្ចឹងគេគោរពទាំងអស់មកក្ពលេគេណាអ្នកមានខ្លះទៀតដោយសារមានទ្រព្យសម្បត្តិគេចេះតែខ្លាចគេគោរពប៉ុន្តែដល់អត់គុណធម៌គេគោរពតែមុខក្រោយខ្នងគេនិយាយ Nhiệt đau cái thằng ấy chết thằng rút chết lom lom vô lui đó và còn về tận nào chân ấy nó từ thòng đa thòng đa đó là bàn lui hơi bon chia tôn sai đó thôi anh về nhớ nẹt cờ khai tiết cái ăn cờ rụng bắn ta nẹt ăn cờ rụng nó mình nó cứ mình lo vào má này của mình nó cờ rụng cái khơi nhầm miên nẹt cờ khai tiết cái cờ rụng làm bậy con cò mến bận tái con ở rộng xí tam cầm lăng nhớ chiếm mà đã lui chọc lòng bình nà kê tế hai con thô con miền bình linh con ông chật sẵn đàn con bà hai con cứ chiếm bà cô lạc khu cổ rục thật bật thật cò mến bận tái tao hình ná kê lương tay sập bếc kê lương tay chìm riếp su đúng không đòi xa con miền con ở thô chân sầm khan miền tên nhìn nhông rù nâu ọt miền con ở thô đôi tiếc ọt miền sò sò cả lòng chân á anh chẳng cứ trong miền con đường thôi đừng ở khnì à chỉ vì sao miền đâu có lây nhà là thôi không nông chất sản đan nhìn nhóm có lây nhà là thôi prai tờ thôi đó là o miền bám tì mũi meta meta prai máu tha ca rập rập an rập an nó cứ miền meta ấy meta nó cứ chi mà hà sơn này มหาสนายក្នុងโลกมีปีญาติโยมទី1ទៀនទី2មេតាទៀនអ្នកប្រាថ្នាថាម្ណោយប្រាថ្នាថាការឲ្យយើងចង់ឲ្យគេស្រឡាញ់គេថាចង់ល្អឲ្យលះចង់ឈ្នះឲ្យត្រង់បើយើងចង់ល្អយើងបានស៊ីតែឯងអត់ចេះចែកគេយើងល្អអត់កើតទេដើម្បីខ្លាយជាមនុស្សល្អបានតោះយើងចេះជួយចាត់ចែងគ្នា ចេះចែករំលែកវត្តពធជ័យរំលែកឃើញគេមានទុកមានលំបាកយើងចេះសង្កហៈយើងចេះសង្គ្រោះឃើញគ្នាល្ងឹតល្ងងជួយយឹតជួយយងជួយសម្ដែងជួយបញ្យលឃើញគ្នាតូចតាចយើងត្រូវមេត្តាគ្នានិយាយលួងលោមគ្នាដោយល្អអានឹងគេហៅថាមនុស្សល្អមនុស្សត្រឹមមនុស្សត្រឹមមនុស្សគឺឲ្យគោរពហើយបើថាឃើញគេមានបានឲ្យគេលេខឃើញគេល្បីបានឲ្យគេដណ្ដាបបានឲ្យគេធ្លាក់ទឹកអានឹងគេហៅមនុស្សចង់រៃ ຕົກກໍມັນຍໍາໄນດອກຈຶ່ງກໍມັນຍໍາໄນມັນຍໍາໄນນັ້ນອໍແມ່ນຄາມັນຍໍາໄນຫັ້ນເວຈັ່ງດັ່ງໃບឲ្យຄลายໂຕຊິມະນຸດດາເກສະຫຼັ່ນເປັນຈັດບານຍິດຍົມເຕົ້າປະກອບທໍປີຢ່າງມະຫາສະນາດັກດອຍຕຽງເທວະດາດັກດອຍຕຽງມະນຸດຍິດຍົມຈະປຸດຕະບໍລິສັດມັນທໍາມະດາເດກໍຖ້າຖ້າມະນຸດຕາຊາຍກໍເວສະຫຼັ່ນຕາຊມາກໍເວສະຫຼັ່ນຊຣູກໍເວສະຫຼັ່ນເຄີຍຍັງຮອດດັກມາ ទីមួយទៀនចេះចែកម្លេញអ្នកណាអត់ចេះឲ្យបិឆ្កែឃើញវាមកឲ្យបាយវាស៊ីហើយអង្អែលក្បាលវាជ្រុះក៏អញ្ចឹងគាត់ឃើញមុខយើងរត់មករយយើងមកវាទាបាយយើងឲ្យបាយឲ្យបន្ទូឲ្យដល់ជែងវាស៊ីទៅតែចិត្តមេត្តាចំពោះវាមិនទៅគប់ទៅដប់ជើងមិនទៅចោលដុំដីមិនយុទ្ធបងវៃម្លោះហើយកុំថាតែមនុស្សតសັດនឹងក៏វាស្រឡាញ់យើងដែរអញ្ចឹងមែនទេញាតិញោម ឥឡូវបើយើងមានទៀនឲ្យមកចេះឲ្យវាស៊ីប៉ុន្តែគាត់តែឃើញវាស៊ីយ៉ាងយូរតិចយកដុំដីដុំថ្មចោលវាអត់មានមេត្តាចំពោះវាវាឃើញយើងលើកក្រោយវារត់មកអោបយើងមកមកក្បែរយើងទៀតឯងកុំថាតែមនុស្សតែឆ្កែវាមិនមានមកក្បែរផងអញ្ចឹងមនុស្សខ្លះបុគ្គលខ្លះដែលគ្មានញាតិដែលអត់ញាតិហ្នឹងឯងកុំបន្ទោសថាគេមិនទៅក្បែរហេតុអ្វីបានគេមិនទៅក្បែរគេខ្លាចអញឬ ចង្កឹតគេថាគេខ្លាចអញឬអញមានអញមានសាក់ធំគេខ្លាចអញឬគេមិនខ្លាចទេអាមនុស្សដូចគ្នានៅតែគ្មានអាណាអាចមកកលោកន្លះទេមនុស្សនោះបើតែគេខ្ពើមទៅយល់កន្លែងហ្នឹងគេខ្ពើមបើអាចអាចហើយនៅគេងាកមើលគេចាក់ទឹកអាចបើអាមនុស្សខ្លះអន់ជាងអាចគេមើលទៀតដាក់អញ្ចឹងមកចង់អាណាថាឆ្លើយថាយាយតែអញ្ចឹង មនុស្សខ្លះអន់ទៀតចាឥឡូវញាតិញោមមើលបើយើងមិនបត់ជើងបើយើងមិនមើលចាក់ទឹកមិនត្រូវចឹងហ៎
Giờ sao cả lên bơm tích ta bà am bản đưa ạc rõ. Xong bây giờ đàn chứ cái mình ai chọn nó mục tiêu cái mềm mình mềm. Chạc đau tới giờ người này. Chủ lợi đặt đạo chọc mà. Đặt mình chọc cũng đặt. Vừa thầm á xong đây thầm á. Đôi đông thầm mà đông đặt ra ra ra. Ta giấy ở chạc đau cũng đạp tố. À mà đôi khối chọc mà. Chọc à nè nìl mà. Thật bá này. Nó nâng chân này. Mình bên cái cái mình tao có ba nó thang cái khai anh ấy anh bóng xạ thông bến tới cái bơm. Bạn kia mình tao có ba nó. Cái bơm. Cái bơm chờ rắc. Chờ rắc ế ế. Cú vô lời vẫn nâng. Cú vô lời. Đời thơ ma này vẫn. Xong đây là cơ hội chân mê nó. Chờ mơ ngay bóng mơ miên cả lại cú vô. Hãy ớt bạch bọc bổ kra mấy đôi lô kê đợt tí chai tạm tế tạm phung khmiên sân khâm thế. Dây tầm mọt chứ. Chẳng đâm mơ ta nẹ sở lãnh dương bật này. Thôi bì xa muốn hổ cả lãnh. Còn tha ta cả lãnh. Côi cả lãnh chô đúng không? Chô không cho ăn bàn phong. Chỉ mơ xa nên mơ bị mạch tam bất thảo thơ mà dùng mà ngay tay dương vì ớt miên cả lãnh đi. Tớ con mẹ buôn xa muốn nó vào thăng bà hàm bà tao đúng không? Con. Long chan tha cái tha long chan tha tê chơi lơi tê khmer nào tiên tê khmer sạch chi vật thô bạn chỉ mơ à nẹ khmer sạch chi vật thô nâng lơ long chan tha ọt bà này dây bì mà ha chôn vinh long chan tha còn nó khó đói chứ nếu bằng đoạn thế này priết à chỉ mơ à miên sạch là thô nâng vì là bì mạch à thơm át bạp ấy bạp tiên thầm mắn lúc còn mơ nghe chứ kè bạp ấy bạp tiên. Mọi người chạy mình bán thì chạy khám mà nó chạy cút. Mà nó khám chạy mình chạy cút. Tại đòi chạy mà nó xì chạy. Mà nâng về chẳng. Dương sát đáp kê tâm bảnh trung. Dương ọt đăng xây phong. Nâng ấy dương chê tầm bảo vân này chạy kê giấy. Cầm rạch dương bánh á. Bọn sát làng tam trường khao ra ấy. Đấy có khlang mòm ấy. Nâng à. Là môn bà này, là môn cài bà này. Thưa ạ thơ má, chẳng nam lơ cái bật mình còn lơ cái. Rùa nâu ở kê sẽ lánh chạy chênh ở kê sẽ nó. Công ả nâu ở kê sẽ ọp ả ngọt tao kê sẽ ọp tiếp nụ. Thảo vô là vâng bất nâng. Ả thơ má mình thảo ơi nà nà đấy. Thảo ơi ta nà khôi. Nà khôi rơ vô, dây đông đang bấn, dây nà khôi rơ vô. Nói nế. Ấy sẽ tự lòng chan tha nên tì khá miên sẽ là thua. Bà khá miên sẽ là thua mến. Mến dây khá sẽ tự cảm mong thắp bàn lúc lòng chan tha. Bạch thơ bọn anh sẽ mạng năng vấn. Em ấy bà kê sẽ đạp một cái mốt này. Mến bọn mùi nó. Ta món tỏ bán. Đó là thầm thạc bán hết bán tổ chú rôn ghê này. Bà mình bán ở chú rôn đi. Bố bà đam, mai bà đam thầm bà mình bán lúc năng bạch thơ bọn này mai đấy con. Bọn đi gọi chẳng nữa ngay nữa. Bàn ngay bị thầm ma máu đấy. Dân cân bơm mà. Mấy bà tha long chan tha nào mày tiết. Chá lời à. Bà chá lời à nà mốt. Lộ bài lộ. Chân bàn thân nhạc chạp tô ô thầm nào thầm ma ọt. Bà cán tê bàn tà gọi thầm ma nhạy ôi phư. Tam bất con trẻ so. Tại bà tam dùm đây bà chia thầm ma bì chà nà bà tốt ọt chết đi. Bà nè chết kì mến thơ chăng đi lòng ngôn mộng. Bà ọt miên nà khai anh tích hông. Kì ư áo tùm bốc khỏi khổ nông kì sân à. Rục vi à mạch chứ bạch ngà bà nông. Ất khá đi. Nhưng công sầm ba ông rực ấy. Công ấy bà ấy thơ thom đá thơ. Mà nụ dương thơ ôi kì sở lanh. Công thơ kì sọ. Nâng à. Thầy cũng an ấy, bách an, bách ấy. Bỏ lâu tê và đa miên phân đi. Nhà nà, cọ nè nà là o tê và đa đang tự ngon. Tê và đa chui ta nè nà là o đấy. Nè nà mà là o tê và đa mà đây chui đấy. Đồ nhiệt nhôm những sả lãnh ta lô nà là o bạt mà. Cọ nhôm anh sả lãnh thơm à mê này.
bà tham ăn là dây sầm đây là mang là máu chứ bà ăn tận đây tham ăn dây tàu cái sầm ban cái mình pin chết cái mình chôn chết cái không tạ đam niềm muốn đôi giả là biết khla tạ đam sai câu đấy mê này đôi xa ta cái sầm tàu cái pin chết cái chôn chết hay ai tạ đam thấy tơ thằng mẹ ai nhở đau bê cũng chết thể hiện lòng chàng thái chế chế và là chế cái ẩn khắc nữa chế hai cái mơ mục vinh nhá ông khá xạ chế tam lòng chàng thái nó bùng bẩn mến bần mền lòng chàng thái tha oi ta bần tay dây hổ khăn ẩn khá thế bùi dương vì mình cứ lưu hỏi con sở bài vinh tại ông khá lên tê mùa thơ má chân thơ má thà dây nì chê dây nì chốc thơ ta mà thơ má mê ra kì lùi sọc chế tiếp có sao mà đôi khnề tê bèn đánh chỉ côn chim mà chắc đôi khnề tê mà nô đôi khnề mọt mùi chấm mọc pi phơi pi để chia pi lại pi chừng bị đôi khnề bên còn tai việt nam mà nô mà đôi khnề tê tiếp cào sao đi mà nô đôi khnề tê bà chân mến ca mà nô đôi khnề hay nẹt khla miên nẹt khla cro nẹt khla chụp bẹ cây quan co nẹt khla cây sả lan stơ lên nẹt khla cây sọp lên ai mến mình mến atma nị dây ai hỏi ạc rõ tạ thma cho bạch mau bà đào thma đi âu kì sọp ạ thma cho bà thma nị dây vi ạc rõ bà mình lo âu kì sọp ạ thma cho âu kì mình sẽ lanh ạ thma cho nẹ đây là âu kì lo ạ thà kì đâu bạch trăm màu chết tư ạ thma đi lo ạ thà khuôn anh đâu ạ thma ạc rõ tạ thma đâu bạch trăm màu chết đắng ấy bà tham ác không lùi kê plon kê bao prà kê chạm đạp cúc đâu bà khoản nào để dê chắc đá cho cúc đâu mà cho bao nhà na trăm trâu tàu à trăm trâu đâu à tham ác mấy nhà trăm trâu đi đào hái bà nè bộ lên dây bẹ bàn tay đang cay chỉ bắp đây nghe này dây bao giùm ho chứ là o được luôn ai đâu mình bạch mà chơi mà đai mà đau vậy bà tham ăn khó tham ăn mà lo mai ôi tham ăn nè mà đau á tham ăn miên mai miên đau nè mà đau nè đòn tay bạch chạm mà đau tham ăn đấy à là bìm mình cướp trung phong mình đăng tật tư miên bẩm man phong mình tư mùi mùi đầm nang oi say mình đăng cho lấy phong chơi mà đau ai ôm ta tham ăn chân chân ấy cần nhiều máy còn rất đặc luôn đi còn là nay non hồi chơi bị cha na lăng vinh không prang bẩm pong đôi khi khi đó về bị dùng kháng với miền tông mục ấy à nhôm khi bị dùng kháng với tông mục ấy việc pong nó mặc lại về đấy khi can tập pong ban đây tại khi cầm bút tại khăn về đấy khi khăn khi pong về đấy khi pong khi bài buồn về đấy hình bay bố cứ hình ngọt chẳng thở vô công cực thả kê là ngông nè anh thơ sấy có cái đằng cái đê sẽ căng cả ra ná cái đê sẽ à hàng bệ tăng chia niềm bi ai chia yếm thua vây nắng ai chia yếm thua vây nắng anh có đằng tài nâng chắc á nhìn nhô mà tinh kia tha nâng tao nhìn nhô mặt cro đi rừng nó miên miền nung mình đấy, rừng cái đây sẽ căng cả na hàng cái đây sẽ hàng bẹt tăng chiên đi miền đó, rừng nó miên bò rong mình đấy, này dây cắt ở khơi rồi mà, không chấm nào ông sắp pram rồi nhá, bò rong nó lồng ngung trên kia, ở chơi sao, con tay bò rong nó chiên đấy, dục chặt tục đắc bầm ra kru đau cổ rụng, chơi cổ rụng kru, tất cả đau, tất tật chẹt. Xâm bốt khao ảo chế bao bền chế dốc chất tục đặc mơ thai toàn cừu kê riêng kê chế cừu kê sao mà nè nâng ọt chế anh kê tê đó là ọt chế được khởi nhận đằng nào thì ấy không mang kê chẳng á xong lê lục cừu tụt tè huynh vô dốc ọt chế ấy pram rôi nè là ngôn tại anh mùi cừu được khởi thang sao đi thế bắt đầu về mình chơi mình bàn tay về cửa rụng vì dục chất tốc đại cho bùi ạt mà anh nè đôi chân này
bảo vì môn đằng tàu vinh đoàn đai cú tay ao kia tha mũi đầm bay ở việc khai tàu chỉ nẹp miền kia tha mũi nâng chơi hay khai tàu chỉ nẹp miền hay mình cro để đào tàu nát còn mình đánh cua đây có nó tận tinh bắt đầu bị chăng bị chăng bắt đầu bắt đầu bị chăng bị chăng bắt đầu rập rồi rập quan đó mà nhiều cuộc đời làm sao chơi anh nhật nhung đang làm mấy ban là làm sao chơi đang mau bị ấy đấy mà bị ấy bàn sao chế vậy đi xoay đôi mình xoay đang mấy bàn sao bàn mấy bàn là riêng sao chế đang ấy và thằng ọt chế đang bật đói trâu đó miên không đòi xa tài thlop sao chùm ọ ao xa đài lầm ngôn kháu thlop riêng xa la rùm khá nì dân khơi kì lầm ngôn á sao kì ơi lầm ngôn này lầm ngôn này đôi bia nè thầm ọt chôn chật này bia ọt cầm nà này cầm nát cái ao ấy bà ma nè biển đó nghe thả ao cái yu với ai lon đào luôn ai với nhau vô liền thả cái ao cầm nát cho anh đẹp thả nó ngại miền cầm nát say vậy hả anh đang đôi thả cái đang kia dễ cho kia đang viêm mặt lo cho anh đẹp chăm ta chăm cầm hoa kia đang viêm miền cầm nát trăng nào màu bị lo trăng nào màu cho công chế thể hiện nè anh đang về chân đó anh đang về chân nếu còn đập đam nhờ bồ tê ngày nay tham ám bồ sầm đầy tham ám chứ phải em tê nhận nhóm sầm đầy đã tấu về riêng chọc chọc chân bà nẹt miên là cái hào tha anh nẹt miên khốn bị tham ám ta si li li khốn bà nẹt miên khốn đam lừa tham ám tê ngày nưng ấy bực mình nưng cứ bà hà chi rốt tục bọc mùi tầm ta so về hiền ngọc rồi có rốt tôi cho con ngò bà của xong đây mà chạm đau đọc rõ nè của anh miên nơi nhật nhôm chi bột thật bà đi sát chàng lai ơi nó nhôm nó nhật nhôm chẳng tôi chụp niêng vì xa khá tê nhật nhôm bà nhật nhôm chẳng chụp nhật nhôm slap ở lâu nó nhật nhôm chẳng nè mà ở đây xong đây tôi chạy khá thao và đá bụng chặt xuống phách đà mục nè rằm nè miền khốn chặt đau có u chênh mau sơ nhật nhôm nhật nhôm mặt mà chẳng tình tay nhật nhôm miền sạch thế nhật nhôm mà nhật nhôm miền sạch thế ở đây cho lâu chết mà bắt bàn các bà sai bà đòi mà rồi mà phê nhật nhôm bố lưu thả đây cho lâu chết lúc bàn thay bởi miền nhôm nà miền sạch thế nhật nhôm ạ anh đang hào ta chạm tao anh đang hào thạc đư hiểu lẽ mà nhiệt nhôm nam miên thế nhiệt nhôm nam miên nhiệt nhôm nam chứ chất sa bể bố chỉ mà anh phố bầm miên miên là đây cho lâu chưa đấy kênh mà hơi tao ở riêng anh đấy nè công thơ ơi lòng chân thạc đư ta lòng chân thạc đư đư ở đó tầm lo thà ta đư ở trên đư mà đong đấy bầm pơ tao đập đong mình chụp vậy mà rồi mót chung vậy mà cũng chết là làm thùng vậy cái mềm chặt thôi chẳng cá nói vào màn cho nên nhớ còn khơi khla ngót thạc là đấy tạm bất cứ khla ngọt bên ơi ôm là nhiều máu chụp tay chụp ấy bán tao sợ bái nhau ôn thì hào ôn nó o gì chỉ nè nếu còn nó bắt nhờ nhìn nhôm chẳng